Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, yog lub sij hawm hnub no es kuv los thaij me ntsis rau ntawm kuv lub tsev rau peb sawv daws tau saib. Es kuv qhia rau nej hais tias kuv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ntawm no, peb lub neej yeej tseem txom nyem kawg nkaus li. Kuv lub tsev ces yog lub uas nej tab tom pom ntawm no na yom. Nyob lub tsev phem phem, khuam ntab khuam ntuv li no thiab noj ib tais me mov zaub tsuag li qhov uas nej sawv daws pom ntawm no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv lub tsev ces ib lub phem phem li no es lam nyob es kom nag los los nag tsis ntuj, tshav tuaj los tshav tsis kub xwb os. Es kuv lub neej ces yeej txom txom nyem kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tiam sis feem coob peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ntawm no feem coob ces peb yeej txom nyem kawg nkaus li no. Es lub neej twb khwv khwv kawg nkaus los ib diav zoo twb tsis tau nrog luag noj, ib daim tshiab twb tsis tau nrog luag hnav li na yom. Lub sij hawm no ces yog 7 moo thaum sawv ntxov na yom, ces puab hav tab tom los khiav yeev li qhov uas nej sawv daws pom ntawm no. Ces qhov no rau nrad yog kuv cog ob peb tsob tsawb thiab kuv cog ob peb tsob kab tsib li qhov uas nej sawv daws pom ntawm no. Thaj chaw ntawm no cog dab tsi los kuj tsis zoo li thiab, ces lam muab cog ob peb tsob tsawb thiab lam cog tej tsob kab tsib li no tau noj xwb. Peb lub neej no xyov peb yuav txom nyem mus txog rau hnub twg li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov ntawm no yog qhov es kuv tuaj nyob rau sab tim no, ces kuv thaij qhov no rov qab mus rau tim peb lub zos, hais tias peb lub zos peb nyob ntxhab toj npaum li no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub teb chaws peb nyob ntawm no ntxhab ntxhab toj kawg nkaus ntawm lub zos es kuv tab tom tsom rau peb saib ntawm no yog nyob rau ntawm lub zos Hauv Mawb Ib na yom. Ces peb lub zos ntawm no nws nyob dai dai toj li no, tid los muaj roob, sab tim no los muaj roob, ces peb los mus nyob rau hauv lub vos hav, peb los mus nyob xyaw tej nroj tej ntoo li qhov uas nej sawv daws pom ntawm no. Nyob tau txom nyem kawg nkaus thiab nyob tau kho siab kawg nkaus li thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txawm hais tias tsis zoo saib los yog nej cov uas nej tsis nyiam saib no ces nej ho tawm mus saib dua lwm qhov na yom. Nej ho tawm mus saib dua lwm qhov es txhob nkag los rau hauv kuv tshooj no na yom. Ho yog hais tias nej cov uas nej nyiam saib no los thov ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj ywg uas nej tau txhawb nqa thiab pab kuv saib es kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ces ib zaug no Hmoob tej teb los Hmoob tab tom ua nplej zom pes zaws tag nrho li no lawm thiab. Nyob rau ntawm no kuv lub tsev yog lub nyob puag pem hauv zos kawg nkaus puag pem na yom. Nyob hlo puag pem hauv zos puag pem cov ntoo es puag pem kawg nkaus pem na yom, kuv nyob hlo puag pem hauv zos na ib tsoom phooj ywg. Ces qhov ntawm no los mus rau nram qab zog nram no, ces peb ntawm peb lub zos Hmoob no kuj tsis coob heev thiab na yom, peb kuj nyob tsawg tsawv thiab kuj tsis coob heev thiab. Nyob rau hauv peb lub zos ntawm no yog feem coob yog cov tib neeg es txom txom nyem li kuv no xwb na yom. Tiam sis txawm tias peb lub neej txom txom nyem los tsuas yog peb tau diav mov noj, peb yog ib cov Hmoob lawm ces peb lub neej yeej txom nyem kawg nkaus. Qhov mov noj ces nyaj peb khwv txaus peb noj, tiam sis tsuas yog tib qho es tsis muaj nyiaj txiag coj los siv rau hauv peb cuab yim neej xwb na yom. Qhov no los mus rau nrad ces los mus rau nram tus dej loj loj nram no na yom. Ces peb lub zos peb nyob ze ze rau ntawm tus dej loj loj ntawm no na yom. Tus dej nram no ces lawv hu tias dej Ntsuab no na yom. Ces ntawm peb lub zos no ces muaj ib txhia ces lawv hu tias yog dej Ntsuab ib no na yom. Lossis lawv ib txhia lawv ho hu tias Xoo Tsaj no na yom. Ces peb nyob raws tus dej ntawm no, peb los ntawm tus dej no los rau pem peb no kuj tsis hov deb, ces peb nyob ze ze rau ntawm tus dej ntawm no. Tus dej ntawm no los nws kuj muaj ntses kawg nkaus li thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias nej leej twg nyob ze no los ho tsuas tuaj ntaus ntses ntawm tus dej no noj na, tus dej ntawm no kuj muaj ntses kawg nkaus li thiab os. Ces kuv coj nej los saib peb lub zos thiab peb lub teb chaws los xaus li no xwb es nyob zoo rau nej, peb mam sib ntsib dua.